Ayvanat bağçasında Dilâra İbragim. Top-top aşıqamız ayvanat bağçasına, Çoq-çoq ayvanlarnı körecemiz inşallah. Mına sığın, zurafe, Üstleri leke-leke. Nedir o şaş-şap etken, O saqız çeynay deve. Bar köçünen ökürgen qorqunçlı bir canavar, Nasıl balaban eken kerçek canlı ayuvlar. Ateşli közlü qaşqır biraz köpekke oşay, Yanında kemikniñ et, bütün kün onı aşay. Bağçanıñ ortasında eñ balaban qafeste sultan kibi bir qaplan aşıqmayıp kezine. O şu ufaq balaban tabiat tüsü farqlı, türlü-türlü ayvanlar episi pek meraqlı. Böyle etip bağçada dostlaşıq toya-toya şaşıp qaldıq epimiz. Ne de acayip dünya!